Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang. Lalu selamat ningaka cherita kitai ba Dian Lina Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku. Aku sigi enda leju enda badu becherita kita. Aku tetap bisi datai merindang kita ngena cherita ke udah bisi disediaka aku. Nyadi kitai bela nemu ba Dian Linang Channel tu aku semina bisi dua iti cherita ke dikenatai ngagai kita ke jam ke diatu. Nyadi aku puah nguji ka nyi nyelepak kemaya eno natai ke cherita bukai macha baka cherita ke pandak tauka dua kali nusi. Enda entu chukup enda entu ulih masa maya peluang sepek aku. Ari nya enda ga aku nguji agi sepek te nadai entu chukup maya laban maya kitai ke milih cherita nya udah nya dipilih nyadi amat nya udah dijengkau udah dijapai dulu agi ira tu. Tang dek nyuka macha iya baru sebedau dek ngenatai ke nya. Laban kebuah iya ka dibacha baru sebedau dek ngenatai ngambi nyamai agi dek ngenatai ke ngagai bala peninga ke bisi meda lebih agi baka aku tu nyu live becerita deh. Pedih iya enti dek enda macha iya dulu. Mayuh enda utai ke ngasuh dek saro dia. Nya kebuah ka dibacha manah-manah dulu ngambi ke jalai cherita iya enda entu jauh ari ari utai ke diberi orang nya. Tang aku ke meda bup dipeda kita lebuh aku ke becherita tu aku nadai bejalai nama tu belajar ke jalai cherita nya agi aku semina meda nama sida iya dia. Enggai ke nama nya, nya selalu mayuh saro nama enti kekadang nyu bisi megai kereta bukai enggau deh begulai dia ka saro iya. Nama iya tang enggau naka ulih meh aku nguji nyeliahka ari utai nya ke nyadi laban ke selalu enda saru suba. Nyadi nyau belubah meto. Nyadi leka kitai penerang nya tadi. Nyadi peninga penatai aku kedua kali ba Dian Linang Chana ka sehari tu. Ka nampung ke kita cherita banda ba tusun ke 28. Umas iya ga tu udah asai aku nyu udah datai ba tusun ke 28. Nyadi cherita ke lama-lama tu sigi nyuka ambih magang-magang tu. Enda muni maya iya abis ila. Tang tu nyu udah mipih-mipih peda aku. Nyadi. Tusun ke 27 nyin kemari, kitai sama bela ninga cherita banda deleka ke aku nangka bala munsuh ke ngabas ngagai rumah sida. Ku jaku ngiga rumah ngagai menua tunga ngagai kitai Iban kia laban sida iya ke udah ngasaika dua iti rumah ke udah dalah sida iya. Nyadi kenu ku sida iya Rumah Raja Berani keterubah suba sigi udah anchur angus laban sida iya. Nyadi kedua suba kita bela nemu tinggal tiga iko aja kumbai sida iya rumah banda nya. Raja Berani ke nama banda kumbai sida dia. Nyadi reti nya udah nadai agi Raja Berani ba menua kitai Iban maya nya. Ari nya sida iya berani begiga tauka ngachau kitai kia pia deh ko. Nyadi. Sida tu diatu nyau udah ngenataika diri ba rumah sida geraji. Nyadi datai sida iya ba rumah geraji dia, sida iya ninga tak sunyi, tak nadai orang. Alit enda ati sida iya. Rumah tu umbas iya pemanyai. Tang tu tak sunyi. Enda patut tak nadai orang diau ba rumah tu. Ngumbai nya turun kumai nadai meh nya patut turun kumai magang pia deh ko. Iya ga rumah tu tak petang amat. Pia deh ko bala munsuh nya tadi. Nyadi kenu ko cherita dia meh munsuh te enda chamang-chamang lalu niki numpu pintu sida ke dia. Tumpu pintu. Tumpu pintu angka nya ke bisi orang dalam peda tak kusung nadai orang. Nyadi utai ke ba rumah nya nadai ga temera. Utai nya manah enda agi baka bisi bisi dijaga orang meh pendiau nya. Tang meh mensia ke nadai dia pia deh ko. Nyadi nya kepuas sida beratika meda tak nadai orang ba rumah nya. Kenu ko cherita, nyu apus rumah nya titi sida. Angkat tumu sida tu tadi laban nadai utai ke nangi ke nadai raja berani ba rumah nya. Angkat tumu sida iya niki kenu ko cherita. Meda nya nadai orang dia meh sida ketuai sida nya tadi lalu nurun madah ke nadai mensia agi. Kada enda udah nemu kitai penatai kitai tu. Pia deh ko. Bala munsuh nya bejaku dia. Laban tak nadai meda mensia agi. Nyadi kenu ko cherita meda tak nadai orang dia mesida iya nya tadi. Angka nyu bisi ke bukai. Lalu ngenyauh kediri ari rumah nya rari dulu kitai tu. Nadai orang ditu. Anang-anang orang tu udah nemu penatai kitai tau tu ka ngumpan kitai ari nya kitai ka dipa sida iya. Pia deh ko bala munsuh nya tadi deh ngira kumbai sida nemu iya endang sigi amat nemu. Orang ba rumah geraji enti tadi udah dipadah ke nuga enggau tut nemu munsuh bisi ka datai kia. Nyadi munsuh nya dipelaba ka aja ngumbai sida nya ke nemu tadi. Nyadi kenu ko cherita munsuh meda nadai orang enda sida ngachau rumah nya laban sekali tu nadai ditu amat nadai ditu. Tang iya bala munsuh meda utai ke ba rumah nya agi meruan endang sigi agi dikena. Nyadi munsuh tu engka nemu nya udah ngerari kediri. Pia deh. Nyadi taja baka nya kitai anang anang majak ke nempu kitu. Nyadi kitai tu ngelalai kediri sebelah kampung dulu. Bisi maya sida iya mulai ke nempu kitu aja ila deh. Nya kitai nyerang baru anang guai kitai pulai malu kitai pulai enti enda bulih utai. Pia deh ko munsuh tadi. Ni nak mayuh sida tiga buah rumah nya bala munsuh tadi. Nyo sida iya pan lalu ngejang ke endur nya. Umas iya endur sida iya ngelalai kediri deh. Kira nyu enda temu enda dinga mengidup api semua nadai murah nemu. Kira nyauh nya endur sida iya ngelalai kediri. Ila ngabas baru pia deh ko sida tu. Kira nganti ke. Ngempat lima hari baka nya enda patut sida tu enda pulai kitu. Pia deh ko runding bala munsuh pandak ga runding sida nya. Nyadi leka kitai bala munsuh tu ke ngerari kediri lalu nadai betemu enggau bala sida banda ke ngenyah ngesah kiya tadi nya. Nyadi diatu kitai nyenang bala banda ke bala sida nuga sida tuai rumah geraji nya tadi ke ngemansang kediri. Ngagai rumah geraji kia ngesah utai ke dipadah ke sida iya ngagai sida banda kin. Nyadi kenu ko cherita ke engka iya ke rega regas iya ke ba rumah sida banda nya ngaum magang. Nyadi pia mega orang ke ba rumah geraji nya pan iya ke dapat ngaum nikal ke magang laban banda ke ngemai nikal. Nyadi sua enggau sunang nya enda nemu bekeni ko pendiau seduai nya majak ga getak. Tuai rumah geraji kenu ku cherita maya seduai ke ngasut nya suba. Ati iya sigi takut tang menda baka sua enggau sunang tu enda nemu nama kebuah sua enggau sunang tu bangat takut ngasak amat. Nyo nama deh sida lalu mansang kia. Datai sida kia endang sigi nyubok sida tu. Laban dikira sida iya munsuh enti datai endang sigi dini hari, hari nya sida nyubok lalu ngelalai kerempu sebelah iya ke ba baru rumah baru rumah iya ke tisi kin kitu tisi kin kitu. Utai malam nadai meda sida nemu orang ke udah niki udah ngabah rumah nya enti sida iya. Kenu ku cherita. Au laban sida banda tu tadi dudi datai dia deh munsuh sigi udah niki dulu tadi. Nya kebuah sida tu enda betemu enti nadai ga datai enti sida nadai datai. Nyadi nyau kepuas-puas nyau sampai pagi nya nyau sampai dini hari nyau sampai tawas nyau terang amat utai peda nadai ga munsuh datai kia. Pia deh ko. Nyadi meda nya datai enda nyamai ati sida meda nadai datai sida lalu niki ke rumah. Tang niki meh sida iya ke rumah peda sida iya pintu nyudah. Terumpang magang pintu nya tumpu orang nadai lekat ba utai pintu agi kelia kitai nemu bekeni ku gaya pintu ke lekat ku orang neh. Nyadi nya udah tumpu orang magang nadai lekat dia agi. Ari nya sida iya nemu munsuh dulu agi ari sida niki kia meda sida iya nadai munsuh dikira sida iya udah mulai kediri. Nya nya baru sida iya nyamai nyamai ati nyadi banda lalu bejako. Banda madah ke sida iya nah kitai bela udah meda magang munsuh tu udah bisi niki ngagai rumah kita kitu. Nasib meh kita tu udah lari. Enti kita tu empai lari, temu kita laban munsuh tu. Tu mayuh munsuh tu. Kita meda pintu kita tu tak nadai nadai meruan magang. Tentu udah apus rumah kita tu tumpu terumpang sida iya. Pia deh ko. Nasib manah kita munsuh enda nunu rumah kita. Enti nunu rumah kita uhh. Nya baru chukup pemedih chukup pemerinsa kita. Buko ke depan ko biging kening. Pia deh ko bala bejako enggau sida. Nyadi tu kira manah meh tu. Sida munsuh tu enda tetemu kita sida iya nyudah mulai kediri. Nyadi Petara agi meda agi nyangkung kita. Nya kebuah kita ulih nemu munsuh ka ngenatai nempu kitu tu betuah ari nuga enggau tut enti seduai nya enda nyumpit da pelaba enda kita nemu munsuh bisi ka datai kitu. Nyadi tu selamat magang bala kita laban ke dulu nemu nya udah ngerari kediri. Pia ku banda. Nyadi kenu ku cherita taja pen baka nya sida tu tadi. Pulai ngagai rumah sida banda kin baru enggai sida iya lalu terus tinggal dia deh laban sida iya agi nyilu nyilu agi enda nyamai ati deh dikira sida iya enggai ke munsuh nya agi kia meh. Iya meh sida udah pulai kin baru sida becerita ngagai kengka bala sida ke serumah ke ngelari kediri kin. Nyadi maya nya kenu ko cerita. Utai ke disebut sida nya ditusi sida magang utai ke dipeda sida pintu ke udah terumpang tang munsuh nadai agi. Nyadi ku tuai rumah sida iya nyadi taja pun kitai meda munsuh nya udah nadai agi. Anang guai ke papa kitai agi dua tiga hari tu. Anang guai mulai ke dempu kin. Enggai ke munsuh nya tak bisi nikal laban enda puas ati meda kitai tak nadai dia. Pia deka tuan rumah geraji. Nyadi dalam dua tiga hari tu kitai ka bejaga ngabas nya kin. Pia deka. Nyadi kitai ke bejaga enda tau niki ke rumah belalai ngipa enda jauh ari rumah. Enti sida sigi amat bisi ka ngulang kia bisi sida datai ngabas kia. Pia deka. Nyadi maya nya kenu ko cherita orang ke debai sida nya bejaga ngabas kia. Iya nya banda empu takut ke munsuh amat bisi kia ngabas tuai rumah geraji nuga enggau tut. Nyadi sida ke ngabas kia enda ngemai orang mayuh laban enti ngemai orang mayuh ribat nal agi. Nyadi nya meh tuai rumah banda tuai rumah geraji nuga enggau tut udah ke debai. Nyadi nama deh iya mari chukup sida ngenatai ke empu ngagai rumah geraji kia. Datai sida iya ba rumah geraji dia sida lalu belalai beripa ke munsuh engka bisi amat ka nikal pia deh ko. Nyadi malam nya dipa sida iya nyau besilih meh sida ke tinduk deh. Enggai tinduk seretai. Ka enda tinduk ngan nyadi tinduk manuk meh nya enchuri udah meh dua iko tinduk kira dua iko ga dani baka nya ku iya betukar baka nya angka munsuh amat bisi nikal. Tang enti sida iya sampai pagi nadai ga munsuh nikal. Nyadi malam kedua baka nya ga sida nya baru enda sida ngasuh orang bukai kenu ko. Ipa sida baka nya baru. Nadai ga munsuh nikal. Nyau malam ketiga dipa sida iya baru nadai ga munsuh nikal. Nyadi dia meh sida lalu bejako neh pia deko banda nadai meh munsuh tu nikal kitu deh. Pia deko banda. Tu nyudah berapa malam. Kitai udah beripak ke ditu. Enti sida sigi amat bisi ka ngabas kita. Bisi sida nikal deh. Ngenatai ke empu ngagai kita kitu. Enti sida amat enda puas ati. Pia deh ku banda. Nyadi tu kira nadai meh tu. Tu taja pan aku nyebut munyi tu penyamai ati kita. Pia deh ku banda. Enti kita ka mulai ke empu kitu. Ni ku kita. Tang enti kita empai ka empai nyamai ati. Diau ba kami din dulu nadai masalah. Pia deh ku banda. Nya nama deh sida iya lalu mulai ke empu ngagai rumah banda kin baru. Datai din. Tuai rumah Geraji lalu bejaku enggau sida serumah iya, Tu udah tiga malam kami sebuat ngipa munsuh nengkilun ki munsuh angka ke bisi ka nikal ngagai rumah kitai kiya tang nadai dep peda. Angka amat udah pulai sida iya meda kitai nadai dia. Tang nasib amat meh munsuh enda nunu rumah kitai. Enti nya tunu amat tusah amat. Pia deh ko tuai rumah Geraji. Nyadi enggai nyadi ga rumah kelalu lama tinggal umbas iya ga. Semadi meh utai ke bangat enda tau enda kebuah kitai ninggal ka. Tang enti baka tu munsuh udah temu kitai nadai ngachau kitai agi kitai pulai meh pulai magang ngagai rumah kitai kin. Pia deh ko tuai rumah Geraji. Meda baka nya hari siti nya sida iya alu berengkah mulai ke dempu magang-magang enggau indu nembiak ke laki semua meh orang tuai pulai meh magang sida ngagai rumah sida Geraji kin nya. Nyadi amat malam keterubah sida datai din sida enda entu jenak enda tinduk takut ke munsuh agi munyi agi ka agi enda nyamai ati agi nyima-nyima. Ukai tak siku dua, ukai tak sepintu dua. Iya ke bekenya. Nyuka semua sida iya. Enda nyamai tinduk. Nangi, sapa enda nangi ne pia ke kita. Nyadi nama deh amat nadai munsuh datai. Kenu ku cherita. Nya baru ati sida iya bisi berasai nyamai. Nyadi nyau bisi ke enam tujuh hari udah. Sida ke ngerari ke empu ngagai rumah sida banda kin tadi sida iya nadai da kachau munsuh, munsuh nadai da peda sida iya nikal kenu ku cherita nya baru sida iya nyamai diau endang baka selama tang sida iya semampai bejaga. Nyadi deleka kitai dulu. Sida tu ke udah nyamai diau ba rumah nya kira sida iya munsuh nadai nikal ke agi. Da kita. Nyadi kenu ku cherita munsuh iya ke ngerari kediri ari endur nya tadi ukai rari pulai. Nya meh munsuh tu pintar. Taja pen munsuh tu orang ke rebak baru magang-magang tu nadai orang ketuai. Orang ketuai aki ini sida tu suba apai indai sida tu suba mayuh udah mati laban sida bala tu. Mayuh udah dalah ke sida nya. Tu orang ke rebak baru tauka ujung-ujung pangan diri nyau berani sida tu deh. Tu orang rebak baru rangkau sida apai besai kering sida tu. Nyadi kenu ku cherita runding sida tu bisi endal ga tau tulih ke runding ke nya. Nyadi chukup. Meto pia deh ko ketuai sida iya. Enti sida nya bisi, sigi agi pulai ke iya. Tentu sida udah pulai lama udah de de pelanggang ke kitai deh. Nyau enda ingat sida iya de pelaba ke aku pia deh ko ketuai munsuh enta deh. Nyadi tau kitai mupuk ngabas nya kiye. Iya deh ko sida iya. Nyadi nama deh malam hari sida nya tadi lalu mansang semak ngagai rumah ke dipeda sida dulu nya. Rumah sida geraji meh nya deh. Munsuh enda meh nemu nya bagi ke rumah sapa. Aaa datai sida semak nya kenu ko cherita enda mayuh ga sida munsuh nya nyubok kiya dulu ka ninga ke agi bisi orang ke nadai orang ba rumah nya. Nyadi dedinga sida iya. Amat, amat bisi orang bemunyi, bisi orang bejaku. Ukai semua ke seretai tinduk. Laban sida tu ngabas tumu tu ukai ngalahka ra tu. Nyau dini hari baru sida ka ngalahka rumah nya, pia deh ko. Ya. Nyadi kenu ko cherita maya nya, bala sida tu tadi Munsuh tu udah keninga nya bisi orang ba rumah nya sida lalu nikal ngagai bala sida ke mayuh kin madah ke udah bisi. Diatu udah bisi orang nikal kiya bemalam ba rumah nya. Nyadi kitai tu kira chukup maya lagi lalu alah kitai rumah nya. Dulu suba angka amat bisi sida udah meda tauka nemu kitai. Tang ka sida enda nemu kitai ke belalai nikal baru kumbai sida pulai meh kitai. Nyadi tu uhh peluang kitai temu ke tu. Ngambi ke Iban tu punas pupuk kitai belama sebuah-sebuah rumah nadai sida iya. Pia deh ko. Bala munsuh nya deh bejako. Nyadi amat iya meh dini hari benung mata orang ke nyamai enda tinduk dia meh bala munsuh nya tadi lalu niki ngagai rumah sida kia. Niki sida ke rumah benung orang ke enda nyamai nya. Dia meh sida lalu tumpu ke rumah orang nya. Kenu ko cherita. Nyo nama deh sida ke numpu rumah orang nya tadi nyu bedegum magang. Dia meh sida lalu lalu pumpu tumpu sida terumpang pintu sida lalu masuk lalu demal sida iya ga. Nyo atai ba sepintu baka nya atai ba sepintu laban sida tu kemayuh. Kenu ko cherita. Nyadi utai nya bekedegum aja ari ili rumah nya. Nyadi ninga utai ke bedegum dia men nuga enggau tut nya tadi. Seduai tu meh orang ke uma sia deh. Iya ke tau agi deka arap ke dia. Pansut seduai keruai peda seduai iya munsuh nyau bama amat ari ili betumpu ke pintu sida iya. Munsuh tu enda bepechah ga enti iya sigi orang ke pandai ngayau tentu bebagi sida tu deh belampat ke munsuh ari ulu ari ili. Tu enda tak ari ili aja nya nadai ari tengah nadai meh. Nyadi nuga ngetut tu udah meda nuga ngetut pelalu manjung madah ke orang ke puting bekulu munsuh ngalah ke rumah pia deh ko. Nyadi maya nya kenu ko cherita sida ke ari ili enti mayuh udah dengah. Nyadi ke ulih ngerari kediri mupuk rari. Nyadi maya nya kenu ko cherita sunang udah ulih orang sunang suwa agi bedau. Nyadi sida tut ngenuga tau pansut keruai tadi meda munsuh tak balat iya perlu manjung ngangau sida serumah madah sida serumah iya munsuh ngalah sida dia. Aa nyadi maya nya nuga ngetut pun enda mulih pantap orang dia. Nama kebuah enda ulih laban munsuh nyu besertai deh ari ili ba amat. Enti munsuh nyu bepechah tadi engka bisi enu nyelepak ke iya enti siko semua siko mansang ke iya. Tang meda utai nyu ba amat. Sigi nadai entu peluang menang. Nyadi dia meh sida tu tadi ngelari kediri. Tang sida serumah ke bukai ari ili enti tadi mayuh udah mati. Kenu ko cherita. Nyadi tuai rumah Geraji ulih rari laban ninga panyuan uga ngetut tu. Nyadi sida iya ke rari tadi rari sigi nadai ke bukai engka iya ke agi rari endang nuju rumah sida. Bana kin. Nya belama tuju sida ke ngelari kediri. Kenu ko cherita. Tak lari begamak baka nya meh nya. Ukai ngira ngelari ngenatai kediri empu ngagai rumah sida bana malam nya. Asal ngelari kediri empu ari rumah nya. Laban kenu ko cherita ukai nya bisi dipeda deh malam. Asal enda ulih munsuh nya. Baka nya ko sida tu ke ngelari kediri. Tang meh sida serumah nyuka setengah ulih munsuh. Nyadi Sunang mat udah ulih orang Sua Tut Nuga enggau Tur Rumah Geraji iya sigi agi idup enggau bala ke ari Mengkulu enti deh agi ulih lari magang. Kenu ko cherita. Nyadi nama deh datai sida iya kira nyunda dedinga ari endur munsuh nya tadi. Sida lalu ngenduh ngelalai keri empu sida kerari te. Enda ulih pajak enda jalai jauh dini ulih pajak. Laban nya malam ukai nya bisi api kena sida nadai lampu pichit kena sida iya. Api pun ukai nya sempat ngaga sempun neh. Enda sempat utai lari ke munsuh. Nya nyadi engka udah enda dipeda engka nya meh sida enggai kelalu semak. Laban enti kelalu semak lagi enggai ke dipeda munsuh ke mal ga munsuh tu. Takut ke munsuh ngiga sebelah nya. Haa nya kebuah sida tu ke ngelari kediri kenu ke cherita sampai ke nyu enda entu dipeda enda didinga meh ari endur nya. Endur sida ngenuh kediri nganti ari ketawas endur ka bepadah ngagai sida banda kin pia deh ko. Nyo nama deh sida serumah nyu setengah meh udah ulih munsuh nya. Nyadi munsuh. Meda sida nadai agi kenu cherita munsuh perlu nunu rumah sida nya. Nyadi ditunu munsuh rumah sida iya, munsuh perlu pulai naban ke ka utai ke ulih sida iya. Nama utai ka dibai sida iya, pala ke ulih sida nya dibai pulai. Munsuh perlu ngejang diri ari menua nya. Enggai ke orang bukai ke rumah bukai ke bisi besemak enggau nya nemu laban rumah udah tunu enggai ke orang nitih sida iya enggai ke orang nyebana anak nyu mayuh padah bapa buah rumah. Laban tuju sida tu endang sigi ka mupuk sebuah-sebuah rumah ukai teka ngalah ke sekali ngalah terus bapa buah rumah ukai ku nya. Baka nya ku runding. Laban tu munsuh bala ke nembiak magang tu deh. Nyu bisi datai dia ga runding sida iya kenu ku cherita. Sida iya pan lalu pulai. Naka meh penusah bala sida tuai rumah geraji ne tadi neh ngumbai munsuh kena ingat agi tang munsuh nyu nikal baru nyu udah chukup lama nyu enda ingat sida iya enu munsuh datai dia. Peda deh pemintar munsuh nembiak rebak baru. Nya. Alah runding orang ketuai bala sida tu ketuai suba laban runding orang tu. Pintar orang tu. Nyadi kenu ku cherita ari tawas dia meh sida tu lalu mupuk bejalai nuju rumah sida banda din kengka sida ke agi idup sida ke ngelari kediri tadi. Datai sida ba rumah banda dia meh sida lalu kesikuk nyabak. Madah ke rumah sida udah retung empa api, bala sida pemayuh udah mati nyadi tinggal nadai mayuh agi. Pia deh ko. Nya amat teruk. Tu nyu ketiga buah rumah udah dikereja ke munsuh nembiak tu. Orang ke rebak baru magang. Berani udah tu. Nyadi maya nya kenu ko cherita sida iya kira nadai nadai daya agi. Nya udah putus pengarap. Kati ku enda ne. Bala diri serumah suba udah manah enda udah mayuh taja pan bisi udah mati laban munsuh dulu suba tang agi bisi tang sekali tu tinggal mimit aja. Nya. Nyadi pulai sida ngagai banda kin sehari macham utai dicherita ke sida iya. Nyadi kenu ku cherita maya sida iya ke becherita enggau banda din banda pan nyu. Enda entu tepansut ke jaku. Meda laban sida tu enggai nyadi endur bandar nya bejaku. Sida ke becherita madah ke penusah diri nyu enggau sabak-sabak. Bejaku bandar enda meh sida ninga. Pia deka runding bandar. Nyadi nyudah badu sida becherita mantai ke sebana diri nya baru bandar madah ngagai sida iya. Neh. Pia deka bandar. Aku. Kira ke minta ampun sebedau aku mantai ke jaku ngagai kita. Tang ka aku enda nyebut tu, aku meda penusah ke nyadi ba kita tu nyu udah balat amat. Ukai te enda balat, nyu ka ambih kita serumah da peda. Tinggal ke berapa iku kita tu aja. Nyu sinu ga aku ngenang utai ke nyadi nya. Ari nya aku tu tadi nyu mantai ke penemu diri. Ngambika kita badu ngereja utai ke begitu, utai ke udah dikereja kita dulu suba. Anang enda nyamai ati enti aku tu bejaku. Tang enti utai tu bula utai ke disebut aku legi aku minta ampun ngagai kita. Tang enti utai tu amat badu kita ngereja begitu. Pia deh ku banda. Banda nyau pedih ati deh nya nyebut utai munyi nya. Nyadi dulu suba ingat kita. Lebuh maya kitai ke ka ngayau ka mulau, ka ngalah ngajal munsuh ke bangat selalu ngerigau menua kitai kitu lebih agi rumah rumah jenging enggau rumah selan suba udah dikereja ke munsuh. Udah dalah ke munsuh. Nyadi kitai suba udah baum ka bebalas udah setuju magang. Angkat tanda nyadi debai kita madah ke bisi jai mimpi. Nyadi. Ba siko-siko mensia, ulih meh digaga kitai baka nya madah ke utai kena amat. Tang aku bisi orang madah ke aku utai nya mimpi digaga kita. Enti utai tu dikereja kitai maya nya, kitai ngalah tauka ngabas munsuh kin enda berani munsuh tu. Ngenatai ke empu kitu enti sepi diri empu nyudah kurang bala nyu nadai mayuh mensia sida iya. Tang sida iya lama enda dikachau kitai udah sida iya ke mujur ngalah kedua buah rumah suba rumah Jenging enggau rumah Selan kitai enda malas sanda sida iya sida ngumbai kitai takut. Nya kebuah sida berani ngenatai ke empu kitu. Pia deka banda. Nyadi utai ke baka nya enda tau digaga enda tau ditempa laban utai ke nadai jai nyadi ba kitai deh kitai minta iya jai. Nadai mimpi jai nadai mimpi enda manah kita maya nya dipadah ke mimpi enda manah. Pia ko banda nyadi maya nya aku enda madah ke kita aku ka ngelela kita baka ni utai ke nyadi enti amat utai ke ba mimpi aku nya aaa dia meh kitai meda utai ke nyadi. Nyadi sekali tu amat meh utai nya. Mimpi enda tau ditempa enti nadai mimpi jai. Di meda tu utai ba rumah kita. Nyadi kati mimpi kita nya suba amat ke bula? Pia deka banda. Nyu pedih ati banda. Nyu ka merek-merek banda tu bejako. Agi nembiak banda nya nyadi tu rumah nukar sirai suba. Tang bia nyu pedih ati nyu mangah pendiau dia. Ari nya kenu ko cherita tuai rumah Geraji lalu merening ngagai sua. Nyadi lama iya merening siko nya. Sebut dia Igat sua. Enti nya amat suba mimpi seduai dek. Padah ke. Enti nya bula padah nya orang nanya. Pia deh ko tuai rumah geraji nadai mimpi nya kami duai sunang takut takut bai kita ngayau maya nya nya enggai ke mati. Nya ke nua iya madah ke jai mimpi ngambi kitai bela enda nyadi kin ngambi kitai bela selamat magang. Pia deh ko suwa. Nya. Nya utai ke enda tau pia deh ko banda. Ndai kati dek deh tuai rumah. Nama seduai nya dek enda nanya seduai madah ke mimpi seduai baka nya suba. Pia deh ko banda nanya meh aku suba iga. Tang aku tu alah ujung seduai iya. Enti kitai kin laban munsuh nya kitai meda pia deka seduai iya. Nyu dua buah rumah udah dalah ke iya. Ukai nentu sengapa munsuh nya orang ketegal nya dia. Nyadi enti kitai kin kitai mati tanah buah kitai sigi tai ke tanam kitai sigi dempa orang magang bini kitai empu orang pia deka seduai iya ngachuk aku deh. Ari nya aku nyu mutus ga ati meda seduai enggai. Nyadi nya meh kebuah kami tiga tu nyu baum madah ke jai mimpi. Nya enda tau utai ke baka nya pia deh ku banda. Ke dudi hari ida deh utai nyadi ba kita. Mimpi kita nadai jai disebut kita jai. Nya kati kita meda rumah kita diatu bisi agi pia deh ku banda. Anang ngaga utai ke baka nya. Enti nitih ke medih ati aku Ngaie ku endur kita ngerari ke nempu kitu deh. Tang aku enda ngenyai runding baka kita nya. Agi sayau ke mensia, agi sayau bansa bansa. Nyadi udah tu badu kita ngaga utai ke enda menuku baka nya. Bah ni sunang deh. Pia ku banda. Angka udah mati sunang laban iya ke kilik gi ke rumah munsuh nyu ari ili nyin. Pia ku sida iya. Nih. Lapa iya enggai idup deh ngambi iya ninga jaku aku. Pia ku banda. Nyadi ingat jaku aku tu nyadi ke pengajar kita. Enti nadai mimpi ke bangat jai mimpi ke bangat changka anang ngaga iya. Laban nya enda tau digaga, enda tau ditempa. Dudi hari pegila lusa. Nyadi kitai enda tau ngelak ke tu lama. Tu kitai meda enti delak ke lama ambih meh nadai ngenam tarang tu dititih ke sida kitu baru kitai ke engka kitai ke agi bisi tu tapat ke orang baru. Laban meda diri empu udah mujur nadai orang ngachau enda berani malas tentu sida ngumbai kitai tu nadai siko orang berani menua tu. Pia ku banda. Ingat ke tu, ngering diri kita. Nyadi udah tu ila, kitai malas gin ngiga sida tu. Pia deh ko banda bejako. Sida ke bukai nadai ngeretik siko ninga banda munyi nya. Nyadi sida tu tan nadai munyi nadai nyaut jako banda jam kitai ke madah umbas meh nya ah. Anang ngelayak orang pia deh ko iya nganu aku. Au enda ngelayak orang tu sigi baka becerita. Nyadi peninga Cherita banda ba tusun ke 28 leka ke aku naka tu. Tusun ke 29 dinga kitai baru enti maya aku bisi hari ila au. Nyadi pegila engka nadai entu bisi hari. Nyadi taja pia aku minta ampun dulu laban sigi udah minta ampun sehari tu enda ulih ngenatai ke cherita menya pegila reti iya. Enti ulih kira nasib nya nya aja kena ku ngujung jaku aku ku meri selamat gerai selamat bejalai ke pengawa Tuhan merekat kitai semua. Anang lupa subscribe au like and share. Nya aja. Share kita mayuh agi, mayuh agi kitai bekunsi duduk ba ruai tu. Nyadi ke peransang aku becherita ke kita. Terima kasih peninga.